Wis. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah njol iwake, Mbah. Kapal barat itu dari sini habis waktu jalannya timur ke barat ya. Trek. Jawa nih, strike. Timahnya pun besar ya kan. Terpuluh. Besar kali kapas-kapasnya. Kayak warga kue juga. Ebek tuh ayo udah ngebut. Trek pertama Mas Bro. Rezekinya sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bang jaluk iwake. Dia nggak mau dia karena kira lawan Strike lagi Mas Bro. sekali ya. Ganu mau pindah sana sini lo datang bonjak kita main lo. Seperti kali. Pompel. Tanda. Ngapain mau gete? Tadi lagi nih. Enggak lawan ya. Lawan kok ah. Udah ganti setengah air lah bisa ngangkut ya. Wis, tanda-tanda Sumatera Pesing John. Canang banyak ya bang? Apa? Di Canang. Karena kayak gini. Oh, sampai dua liburan. Wis, Pegang ekor. pegang ekor. Iya kan? Dan caru pakai udah mati deh makan ya.
belakang mana yang belakang? Yang lagi. Wah, opo iki? Kompel ino. Arjun ya. Banyak yang angle ya. Angle ya. Gak ada, nengok aja. Kumpil, Itu pasti undang ya? bumbu. Undang lagi. Ntar bang, ambil lagi ya bang. Kos. Dekat sana. Apa? Wis, kumpil lagi. Tarik teleponnya nanti ya, ukuran. Ya Allah. Rating apa ini ya? Dikasih umpan itu. Ini pun santet. Kasihan kali.